ahurimmi wasiyekula emmeha kantak amilla zaatuga ekkogen hore anikunnan ekankaman amurkura mihaki ekade ifane ekade ifanu ahar mengi kariyan idinakagen ewluwa au dinaki nikan hi qabul kura madamata birun du qabul nukra kala dinake mayrus kalange raskanfulu gandi ahurim boname arbingi tereng gadarenne dera fagirunna kankolsawge mihunna mistakunge tereng dera nikameti mihun ekade ifanu e dakwa wahaka fulak ijabdi ekade gifanuge basfulu tedukok ekade gifanuge kanta bodukokgin emi hunagin ekade gifanu maruge sakratuge maidana faba odagin astan amraya gatumun qurayshwan hage bokol nagu kolabbe kurimati furagahan imri datan ekkiba maccejehi goti gedor kharab we ekkade jamihum verin nabbe fagirum mustadinna bidatan ahringe mihuri delelum miharus dike kahade erong ekade gifanuge maccen emme bodak wardeki mihun tibe huti ekade gifanan emme bodko beenu befe ekade gifanai emme duruhedibi mihun tibe huti ekade gifanuge ariyahun emme nasibu bodu befe eru arbinai ajamin tibe huti ekade gifanuge ogaverikawan ediedi emihunge verikamge lagan ekade gifana dimayan ellaginne mifada maakaman iswe gatun emme awdawegen mani hama tiba mihunne ekade gifani tiba mihunge bafaage dariye mayrus kajange raskanpulu gandi buname ekade gifanu e hifete mawga mige kurimbes hifete mihaku dulennume kureme akhiruga nasuru nujibi nume deme emihunge mawga hifete bayaku baajjavidi nume deme misaba daira ekade gifanu warfulu baligin wahakfulu huttije salamay sallallahu ituru ekade gifan tedio dagin abu talib gifanu ariha badagin hadis kurebiye mis takunnan hewkaman amur kurani kale gifanu amila nafsu handumane tikofa hayye la ilaha illa allah mikalima vidal wate mikalmage sawbum maras kadange hadratuga bebeya meduga hujje genne wara ediwaragannom mihen detin far hadis kure bima abu talib gifanu lawful hulu wafa vidal wiye tiwan kale gifanu tiya kina mawis kiani khoefu rusadate hadahawa dahivit kamai madari kalunge kibaga tiya kalimeka ebahutte ekamaku biharu kiyafi wiya gurai sonhage mihum buna hoti ahure mardeki binu genji kamuge ehnaku none ahure marwa hoti muskulinge dimatige dengi turukali gifanu durajji wadagim fi abbas gifanu inna afa vidaluye eko eflay bebe kali gifanu tiya vidalwa kalima eba kiye iturukali gifanu hadith pure biye ahure nahame mihatana abu talib gifanu awharije abu talib gifanu awharumun gurai sonhage mihunge undagutak iturukali gifana divi wadaganna ferije mi waagata adi fahatun anna hutte al-allamat ibn al-qayyim mikali gifanuge al-hudan nabawiyye kiyunu fatuga bunubiye abu talib gifanan iturukali gifanuge rasul kama meduga mi hisabuge yaqin kan libi wadagin buma ekugame muskulinge dimatiga dahatwa fa wakami hikma itteri wantakam boduegen wa kadange hikma fulge terein wakami ki abu talib gifanuge inkanyai nonave iturukali gifanuge gatimage fulu gina mistakunnai bod bebe frunge darinta daadi madu mihak wenui islame ekade gifange tedmo qabul kulai duru hile mihuntan ekade gifanan imambe ekade gifana eku emihunge man bafai nai dari nai hanguramako deen faaluwe nasuru libuna fahuge mihem miwi hama gam wegin emihuna libunu yaqin kamakai fenunu tedweri kamakattaka taay mihen nonnama tiakanta ki arbingi terein molu dari kolakun ay eggeකුවේ බීහුන් තකින් එබ්බස් විලාගින් මොළුකමෙන් හොදාන් ඔලකින් හොදි ගොතකේවස් බුනේ ජයිහෙ මිෆද එබ්බස් සුභයි ඔළුමෙන් මිමැදීන් ෆාලවකින් දියයිරුගා මාරස් කජාන්ගේ නුබේ වෙවිස් තෝචිකේ වල්ලාහු ආලම් දන්නයි නබීකම්ගේ ගෝලෙබුමෙන් නෙ ෆත්‍රතුගේ zamanuga වියත්වේදියා මීස්තකුන් දන්න බේකදුම් බස්සවාපා වනි තිම්බයකට ඒතරෙන් ෆුර්තම බයි එමීහුන්ගේ බුද්ධියා විස්නුම්ගේ සබබුන් කලක වඩිගෙන් බුමායි ekadaange ekkawantakam wajib wanekam ga deke egoi yaqeen bi mihunne emihuna e fenonu gettawge molukamun eki kibakibe alkan quran nukeri deenege shariate nege kamun ekkawanta kalakuge kibe alkan qurane mage noengi emihunge buddhiyak uturkam ga fenijje kommekame duuko ekamakun durwegen tibe emihunge zaman hingade miba emihunge terein qusubun sa'idatu e minaikivas jahiliya zamanuge jahilunge terega horegemme ඒනාගේ බුද්ධීන් කලංගේ එකවන්තකන් දණකින් දීනා මෙදුගා වාහක දක්ක හොරි මීහකේ අදි මිබාවතුගේ මීහුගේ තෙරෙන් සයිද් ඉබ්න් අම්ර් ඉබ්න් නෆීල් වේ මීනා බුනේ උලේ තිම මිහුරි තිමන්ගේ ගවමායි ඛිලාෆෙකින්
ඉබ්‍රාහීම් ගෆානුගේ දීමතිගේ තිම මිහුන්නනි ඉස්මායිල් ගෆානුගේ දරිකොළම වඩා ගන්නවානේ නබියක බලබලේ එබේ කලිගේ zaman දාදි ගෑ විජ්ජේ අදිස් මිහුන් ගාතුගා බොනේ උලේ තිම මරුවා ෆොන් තිබා මිහුගේ zamanuga ඒ නබියක වඩාගෙන ෆිනව තිමන්ගේ සලාම් දන්නවාට තිමන් නායකන් එබේ කලක් ෆින්නානේ කේ හියනෝේ ආමිර් ඉබ්නු රබියාතේ කියනු මිහක ඉතුරු කලේ ගෆානුගේ අරිහුගා زید بن عمرو بن نفیل ಗೆ ವೇದನ್ ಸಲಾಂ ದೆನ್ನೆವಿಯೆ ಇತರು ಕಲಿಫಾನ್ ಹದೀಸ್ ಕುರಿವಿಯೆ ತಿವನ್ ಕಲಿಫಾನ್ ಮಿರಾಜ್ ಅರಾವಡಾಗಿ ರೇ ಸ್ವರ್ಗೇಗೆ ತಿನೆಂ ಏನಾಯ ತಿವನ್ ಕಲಿಫಾನ್ ಆಯಿ ಬದ್ದಲ್ ವಿಯೆ ಏನಾಗೆ ಲಿಬಾಹುಗೆ ದಾವನಿತ ದಮಮು ಸ್ವರ್ಗೇಗ ಹಿಂಗ ಹುಟ್ಟ ದಿಕವಡಾಗ ತೀಮೆ ಅದಿ ಮಿಬಾವತುಗೆ ಮೀಹುಗೆ ತಿರೆಂ ಅಬೂ ಬಕ್ರ್ ಗಫಾನಾಯಿ ಅಲಿ ಗಫಾನಾಯಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ಗೆ ಕುರಿಗಾ ವಿಯೆ ಫೈ ಮೀನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಬೇಕಲ್ಕಮ್ಮೆ ಸಿದ್ದಿಗೆ ಎಕಿಯುಬಾಯಿ ಎ ಬೇಕಲ್ಕೊ ನಂಫ್ಲು ಗೆನೆಯುಮಾ ಎಕುಗಾ කරමල්ලාහු වජහහු වේ කියුමයි හේවගෙන් වේ මීන් බේකලක් ජාහිලිය සමාන් ගාවස් බුදක අලුකමෙන් නොකරබතේ මාතුර අබූ බක්ර් ගෆාන සිද්දීගේ වේ කියුමයි අලි ගෆාන්ගේ නම්ෆරු ගෙනවේ හිඳුගා කරමල්ලාහු වජහහු වේ කියුමනි යුසුර මෂහූර් වේ ආදේ වේ අදි මිබාතුගේ මීහුගේ තෙරින් මන්සූඛ් නොවේ ඉන් හග්ග වෙගෙන් වා කොම්මේ ශරීයතක තබාවගෙන් ඔලේ මීහු වේ එයි තුබායි එරස් ගෆාන්ගේ කවුම්ගේ මීහුනායි නජ්රානේ කියේ රස්ගේ අහුල් වෙලිනායි වරකත් බුනු නවෆලායි මිෆද මීහුන්නේ ෆහේ මිබා මීහුන් නස්රානිය දීන අමිල්ලිය වද එතිබි එදී මන්සූඛ් උම්ගේ කුරීගේ ෆහේ මීන් කොම්ම බෑ කීවස් ඛියාමෙ දුවහුන් සලාමෙ වුම්ගේ අහුල් වෙලින් තෙරෙයින් වා මෑම් මීහුන්නේ දෙවන බෑ කී ෆතරතුගේ zamanuga අතිවිගින් කුරීගා ඒ දීනේ තගයරුකෝ දීනුගේ තරහත බදලිකෝ කලාගේ කිබේ ශරීකුකෝ එකවන්තකන් නැතිකෝ අමිල්ලිය කන්තන් හලාලුකෝ හරාම්කෝ මිවාතන් උලේ මීහුන්නේ මිබාවතුගේ මීහුගේ තෙරෙන් අම්රු ඉබ්නු දුහයිබේ අරබීන්නන් එමෙ ෆුර්තමේ බුදන් අලුකන්ත කුලව දස්කොද්දී ඉබ්‍රාහීම් ගෆාන්ගේ දීන් බදල්කුන් හෙදි මේ අම්රු ඉබ්නු දුහයිය මේ දුහයියගේ බෆියකී මුදරුගේ ෆුයි ඉල්යාසුගේ ෆුයි ගම්අතේ ඉබ්නු ඉස්හාක් රිවාකුරේ වියේ අම්රු ඉබ්නු දුහයි ඉබ්‍රාහීම් ගෆාන්ගේ දීන් බදල් කුලවම ෆුර්තමේ කුලකම කීමියේ ශාම් කරේ දතරක් ගොස්වා එතාගේ රසකුන් අමාදිගතුන්ගේ මීහුන් එමීහුගේ බුදෙකි දරුගා ඊදේ කුරාත දෙකකින් මීනාය මිකුලිවර රීති විජ්ජේ දෙන් එමීහුණන් ආදේශ කොග්ගෙන් එතනුම් බොඩු බුදෙන් අත්ලාගෙන් මක්කාය ගෙනස් මක්කාගා බහට්ටාගෙන් බුදුගේ දරුගා ඊද් කුලේග වෙත්ත දක්කාවිය මේ බුදකි හබ්ලේ කියුණු බුදේ මිකන්ත කුලවම ෆහුගා එද්‍රියකු මීනායන් හොෆෙනුගා ජුද්දාගේ ගොනුදොරුන් බුදුතකේ ෆෙනිජේ දෙන් ජුද්දාය ගොස් ගොනුදො කොණගෙන් නෝහුගේ ෆානුගේ zamanuga වල්ජහාපාවා දෙතින් බුදෙක් කොණගෙන් නගාගෙන් මක්කාය ගෙනස් බහට්ටාවිය මිකන්ත කුලවම ෆහු දෙන්නා අහරුගේ හජ්ජ අම්රු ඉබ්නු දුහයියු තල්බියා කියමු දනිකෝ රිවෙති මුස්කුලියගේ ස්වාගා ඉබ්ලීස් ඇස් අව සාතක තල්බියා කියමු හිඟම් ෆරාතිය ෆහේ ඉබ්‍රාහීම් ගෆාන්ගේ zamaanu සුරේ තල්බියා කියමු අන්න මගකි ලබ්බයික අල්ලාහුම්ම ලබ්බයික ලා ශරීක ලක ලබ්බයික මිය මේ මුස්කුලි මීහා කියමු මිදනි ලබ්බයික අල්ලාහුම්ම ලබ්බයික ලා ශරීක ලක ඉල්ලා ශරීකන් හුව ලක මිහිසාව කියායිර අම්රු ඉබ්නු දුහයි හලේ ජාගෙන් ෆා බනෆියේ ඒ කලේක නබා කමායේ තිය කියනි කොංගෙච්චින් හෙයියේ මුස්කුලි කලේක හීලාෆා ජවාබ් දීෆේ බල ෆහතන් වෙත්තන් අදි නාහම්තාය මීගේ ෆහතන් මෙවති තම්ලිකුහු වමා මලක මිහෙන්නේ මීගාහුරි කොම් ෆර්වාලින් හෙයියේ මී කියා දිවෙති ආ ගොතෙන් හෙයියේ මියවෙස් ආ ගොතෙන් හදා නොලෙවුනි යා කොම් මොලකමින් හෙයියේ ඊයෝ එක්ගොත බේබීමා කලේක හුරි කොම් මොලකමින් හෙයියේ කමි කුරානී වියා මිගොයි දස් කුරාර කලේකිය මීහුම් බෝලඹාවරි එගි ඒගේ මීරුකන් ලිබේනීවස් මිකාල් කන්තකු නුන් හෙයියේ අම්රු ඉබ්නු දුහයි බනෆියේ නානා තියයි වා තෙරිකේ තියේගා අදි කලායි කිබිය කුරාමිස් බහෙවිස් නැතේ අදි රිවෙතිවස් ගොතෙමේ දෙන් මීනා මිගොත තල්බියා කියන් ෆරාගෙන් ෆිය මීනායන් ඉස්මාන් අරබී තිරේගා මීනා කිව්වා තල්බියායි එහෙන් එම්මෙන් කියන් ජෙහෙපද දර්ජයක දෙයිෆාවා කමුන් එම්මෙන් බෙගෙන් මි තල්බියා කියන් ෆරාෆුවේ මීනායන් එම්මෙන් කියමන් වාකන් එඟුමුන් මීනා අරබී තිරේගා ශිර්කුගේ වෙත්ත ෆත්‍රාෆිය මීනා මිස්තකුල්ලන් අංගේ මි බුද්තකි කුදි කලාංගිතේකේ මිතකිච්චකි බොඩු ස්වාමීගේ කිබිය මිල්කුවගෙන් වාතකිච්ච මේ එකලාගේ හදරතුගා අහර්මෙන් කුරා අලුකමන් හිකිදී ශෆාඅත් තෙරිවානේ තකිච්චකේ අදි දීනුගේ කන්තකුගේ තෙරියක් ආව ගෙත්ත වද්දා හදාෆිය දෙම්පේ zamaanta දිගුවමුන් ආව ගෙත්ත ගිනවමුන් ඉලාහුන්ත ගිනවමුන් අතුවිජේ මේ අම්රු ඉබ්නු දුහයි ෆසතේක අහර දී දුනියේගා හුරිකම්ගා රිවාවගෙන් වේ ෆයි මිබාවතුගේ මීහුන්නකි එමීහුගේ කාෆරුකම එමීහුන අදාබ් දෙවානේකම කණ්ඩ එළිගෙන් වා මීහුන්නේ කිම්මනයි ෆතරතුගේ zamanuga කදා ඉකිබේ ශරීකු නොකෝ කදාගේ එකවන්තකමන් හික්කෙන් නොමෙවේ කුරින් ඉස්වෙදියා නබී වේකදකුවේ දීන
ge gowa lebume nuivi amilliya deen shariatin hada novegen tivi ghafil kamga duniyega ule marwe diya mi hunne haqiqatuga fatratuga ahulu werinnaki mba mi hunne miba mi hunan azabe nujibene kam macca danna bekalum ittifaq oye kis qur'an ga oy wama kunna timansu aminge wodi nugannawame muazibin azab dibba kalkamga hatta nab'atha rasula rasul bekalik fonu baaf maddani miayatum murad we baikis miba mi hunne demfay abu talib gefanaki fatratuga ahulu weringe teremba bekale none ekade gefanun awharavi salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gefanu rasul kamagin fonu weonuta dihona haruge wallahu a'lam bihadi demfay mi babga dekeon anna aslu wahake ki salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gefanuge tuppulu iruge wahake mihatana miwahaka demigin dei abu talib gefanuge khabartuga macce wahaka dekewen begenne den ihu dekewemunga aslu wahake rujua edaftimu salamai sallallahu alaihi itu rekele gefan tuppulu iruga ekele gefanuge nabi kamuge macce dalil kura magun fenunu mu'jizatu etenemba ikkamike ituru kale gifanu abu talib gifanu ariuga hajjaka nokuma wadagin zil majazeve kiyetaniga ulubaniko abu talib gifanu angaflu hikagin ewa hakulu dakkawan fattu abiye fahe ituru kale gifanu etange bimatin ufujifawa hije gandiga fawan pulun jessehon fengaragin fiye abu talib gifanai kale gifanu ariuga tib mihun fembe anga hikkum filu afuwe zil majazaki arfagi kariga farsakhi durmenuga watanike salamai sallallahu alaihi ituru kale gifanu tuppulu iruga abu talib gifanu yaman kariyan ituru kale gifanagin dature kurebiye mi daturuga ituru kale gifanunge borbebe zubair gifanu beswebe mi gafilage mihun em manzilaka faaba tibba bodu egemwa firihin jamali moyevegin telefoni dubagin fiye mitaga tibi emmen birun sihigen efum mifra dubagin fuwe e jamal ayagotan as ituru kale gifanu degifa kurimat fuga banujaha ege memati bimatiga kaattam parafiye ituru kale gifanu e jamal gumacca sawaru wadagin fiye dem moli e datur fuga kale gifanu sawaru wadagati e jamal gumaccate miba mihun yaman karai makkayan emburiya daturuga dimavi kabanki miba mihun damvi magigi matin saiden hingagen as daturu wevene goi bandu ije furiha jamalta hisaban as hutten parafiye ituru kale gifanu innevi jamal hisaban as fa huttuna maka nuda fengalu etere dimakul jafiye demidemi oy fengalu kulliyaka deburiwegin hinga oy kolan ebburi ayakolan anebburi demigen fiye miba mihunge emmen mi baadi kadattuko daturu ko fuwe fa miba mihun makkayan awma fahuga mikan kamuge wahaka makkage terega dikwen parafiye abu talib gefanu e genguluba tuppulu yatim beflaki boreti ajayib kantattakin huri beflaki kiyagen mistakun kale gefanu deken asulete midwas waruga aharaku efarwe makkayan asule kahab wanhage farasat ilmu danna mihaku makkayan asgen uleniko mimihaye mi khabartan iwigen ituru kale gefanu dusman aye mimiha ituru kale gefanu dekadafa abu talib gefanu arihuga denneviye kale gefanu mi darikalunga macca wara zakatiri wate mi darikalun naki udun amurtakin awunge intizariga hunne bekalike mi baatuge bekalunge macca hasade verin warak ginwane abu talib gefanu vidalwiye adamge daringe macca udun amuru ade heye ekadege denneviye timam mikiya ecce kale gefanu mennan igeni fennam fetime salamai sallallahu alaihi ituru kale gefanu ge umur fulun bar ahar fuluga nuata tera ahar fuluga ituru kale gefanagen abu talib gefanu sam kariya datur fulu kurebiye fahim datur fuluga ituru kale gefanagen abu talib gefanu wadagati viafari kafilage miba mihun datur kofa dia magmatiga edduhaku nasora inge fallige kariya fabe jawwe mi fallige veri fadri kadege miba mihuna kula jafati tayyaruko miba mihuna gowagin wahaka dikumu terega abu talib gefanu arihuga danna fiye kale gefanu arihuga miwa tuppulu beflaki kale gefana kiha warege beflettoy abu talib gefanu vidalwiye ei ahuringe kujjeke ekadege hilafa danna fiye ei kale gefanu ge befle none e beflaku bafa kalun diri duniyega hunne waki ekadi gemba kamen none e beflaku ga ehuri nabi kamge siwatake de mihar mi duniya wadagannawaka fa zamanu ge nabiyya minui noe fa e nabiyage bafa kalunna makambalun e nabiyage tuppulu iruga awharu mai kafa kalunna bodubebe e bekaleku belliyumai mihira wahagtaki ahare harmenge fatfatuga fisari faaluwegin hunna wahagtake etakicce dogen noane algonu mi ahaji kaligfanaki mi beflako kafa kalunto nota bodubebe to balaj mate abu talib gifanu bidalwiye ahurinaki
edari kalunge bodbe bekime tiehen wiya nabi be kalunaki konkale bayin heye ekajege denne wiye nabi be kalunaki ebe kalunnan uduge kajan kiban khabar takin asgin ebe kalun bimge ahul velinnan e khabar tan ibwa be kalunne Abu Talib gifanu vidalu wiye kajege tiya buna gotta vore kajange kirichi wantakam ma bode ekajege denne wiye tiyakan komme gotakan huttas mi dari kalunga macca kali gifanu rakka tiri waate mi dari kalunga maccan emme bodu adawa tiri naki yahudi ne kali gifanu tiya datur kurabani yahudi inge tiri ate dem mi manzilun datur kuraba dem faba wadaga manzil gaves hama mifada falli horegin mi fallige veri fadiri kajege ves hama mimermun Abu Talib gifana waaka dakka hadafa denne wiye algulme mitantana faba mi falli hadage mitibeni mitantan riti kamakun faseha kamakun none kali gifanu mi dari kalunagin tiya kuraba datur fulge intizarige dem mi fadiri kajege gatun ko wadagin fedige wadaga nomu Abu Talib gifanu ituru kali gifanu garihuga denne wiye mi ba mihon mikiya echeti dari kalun eba aswam toye maris kiyang rasul kamagin adam ge dariye ko fonu ma bure ekadaagi kidit wantaka ma bode ituru keligfan hadith kurebiye efada kalekuge budretcheri kama balafi biya ekadaagi irada kurabba fi komme kame kurabba fane kamakai medaku munkiru evene mage ves netennum toye ehem biya kadaagi budretcheri kama meduga munkiru nuwase den Abu Talib gifanu hanu hunno afiye den mi gafilage mihun daturu kofagos sam karagi busra fa bajwe mi busraga hunna fadili yaki enage kibaga nasraniya diinuge ilmu furihamen hori mihike salam devi isa gifanu ansariya bekalunge kibain enage sanadta sahha wegen asuri edinuge ilma bodogen ba edur bekalike e zamana duniyega wa emmeha nasraniinge meduga mashhur wegen ba mihike etam mitanun nazur takagin enage kariye mihun audete minage namaki George Bahira nota Sarjas Bahira ayo mina hunnoni busrage rabberuga hunna warabodu fali ge minage kariye ilmuge kanta libigatuman as mitanan ebifawa hahin ha fadirin mitanga ulete mifarmi arbinge gafila as busrage rabbera fawaira bahira enage falli nukmagin as mi gafilage mihunna ibaddal ko wah khabar aha hadafa munafiye tiba mihun raran aramani mire ahuringe jafatuga tibefe tiba mihunattaka ahuringe falliga miriya bani jafati tayyar wefe mi ba mihun mi jafe qabul kufuwe demmi bahira minage fadiringe bayka eku mi gafilage terega mi ba mihunge feediyeta bala ekeki mihunna wahaga dakka hi samasa kon ulen ferafiye arabinge mihun ekako anikaka madwadum bunete ahremen daturukon mitana faba uleni kita faharu heye mi kibrori kalege enage fallige kidikiyakum es bala nudane miyadaku mi ulegati anika ki bigin bawe mitanun ekako bunefiye ahren tiya wahaka enakuren ahala faname demfay mimihaku bahiraya ara hamako wahaka dakkamugos bunefiye algunumen mitantanan as faba uleni warak ginane duwahakos kalegfanu algunumnaka jafate nudebamwe miyadaki mi kiyebi duhettoye fay falliga kaatakiti ginabi toye nuata tiyabe kalunge aidaki toye bahira bunefiye tibai hama terike tiya kantabi kalege tiya bunihenne egamako jafate nude mihaku futto alat jafate difi wiya babuli nukulawmaki tiba mihunge sunnati nonkan ahuren danname ehem bima tiba mihunaki ahurenge mirege mehmanu ne ahurenge falliye tiba mihunge kudibodu molu dera emme wani jamawate mi ferigega kakkagene fis nuane kekkeka noes devrime demmi bahira mihin ulefa falliye rujwa vidye demmi ba mihun mirege jafata diei ferigita beletuma mi ba mihunge alunna lakudin batibba fe mi ba mihun falliye dimun bahira nukume mi ba mihunge jamaata beliru emihunge tirega salama sallallahu libi ituroke igfan wanikote nufeune dem bonefiye e gure sonhage bodunne ahurenge bijavata tiya ba mihun kore hama ekakwes nice faswe horigennaku nuane dinghama naanna miheku nuwe bawe ba mihun bonefuwe dabbaye mikahada majjisan awun lai koigenwa bayaku dene faswegennaku nuwe dem fedigega tibe hushi bodun kure detin kujjekai alunne bahira bnefiye tiya kudi mani gennate gina duwa nan hunnani wes kuda kudina kura heukantaku non heye amdun tiyabnani bodunge kudinge wahake demfe Abdul Muttalib gifanu Haris gifanu badagin ituruke gifanai Abu Bakr gifana adiwes ehen dekujjeka goyagen badagin mi majdihuga bachibbawafiye demi ba mihun keon awadiwum mi ba mihunge hin fawane ha sababta mi ba mihunge kurimacce tayyar koddi hadafa
bahira benefiye miriyaki mifalli uhavrikum gere tiba mihu mifalli badam viswane badane mihu kufalli badare bedum manasane miriyakun hunnane ahrin uleni mi kudiverina falli dakate den bahira as ituluka yegfanuge appuluga hifagin den tibi kudin goyagen falli tirega hingam farafi arabingi mihum bone mikaliye muhammad gifanaka mihuri hadaha warike ikali gifanaki kommekas nibawati boleti mihum war ruhe beflakiye den fahe e bahira ituluka yegfanuge appuluga hifagin falli tirega hingamon ikali yegfanuge hal koltoge wahaka waran aha olum fijuafiye adi ituluka yegfanuge libas kol kashfuko debom fali fulu demeduga hori sikkaya bala mitanga bosti hadafa ekali gfanuga alihuga denneviye kali gfani fahu zamanuga nabiyya kaman alugondu imamame den ekali gfanagin abu talib gfanuga alihan as denneviye kali gfanu ragala denodaga naware kali gfanuga mi darikaju naki warab bodu kamige veriyeke alugulmenge feffotun alugulmen deke adi kaaba fan kibang alugulmen dibawagin wa gotumbiya mi darikaju naki fahu zamanuga nabiyya kali gfanu midari kalunga maccan ogawri kamen huriwiya midari kalunagin samkarage teriya nuwannawa makka rujua kurabate agulu midena hori pada mikan den tibi yahudinta waragine emihun tibi midari kalunang adawa teri kamun furigin midari kalunga intizari ge tiba emihun naki mikahal kamiki khabare dabare danna bayakimu en none ehembima midari kalunga miha la umur fulga midari kalunagin evrengi teriya wadagatmaki rakkatiri kamen none evrengi kiban rakkatiri umi awda wigin ba gote demfay abu talib gifanu misabun bi afari gafjaya wakiwe ekali gifanu ge mudayai ehem mihuna hawal kurbafa ituru kale gifanai abu bakr gifanai bilal gifanai makkaya wadagi fiye danne bahirayai nasturayai adi minome setan eta bayaku salamai sallallahu alaihi ituru kale gifanu ge rasul kamagin fonu belun ge kuriga ekali gifanai baddaliwe iman biye mibabim ashab ekali ge terin himeligen bomai nota nonkama meduga danna bekalunge meduga khilafen hutte eterein kanta tahqiq kurevi boleti imam wedinge basfulaki salamai sallallahu alaihi ituru kale gifanuge rasul kamge zamanuga mi duniyege faaluwegenwa alamge terega kale gifanan imam begen hore baddal nuwa mihaku ashab bekalunge terein nohimenene kamge mitanga minangenon bahira eki abu talib gifanuge jafar gifanuge alihuga habus karain ituru rasulullah gifanuge alihan ay bahira en none mi bahira eki khilafaka nuda ashab bekalunge tirein himenigen wa bekalike ituru kaligfan ge kiban hadis riwa kuri bekalime yaqulu al mutarjim salama sallallahu alaihi ituru rasulullah gifanu genwafa wa islam dinai fal kurwafa wa ilmu rikamai khanda aluwafa wa shari'atai mikan kami sarjas bahira ge kiban ungeni wadagi kanta kamga nasorainge bay fadirina ilmu rin dawa ko li fal ko nglete miwes evringe kibaga huri ajaba fa jahil kamke fahe bahira eki hisab ge malumiyak wiya ena mifad kame faul nukuri kiebe bawe nuata e nasraniya din rangal ko din alyun ehen dine annane beenume nete darjeka nugendiyi kiebe bawe enage efad molkan ena e hadiya kolli enage jinsuge tirein visnuwa jahil arabi ge tirein kuda kujjakattaye mikujjaki emme rege kuda irkolega enage falliga mehmanakan hunne ituppul befleke nuata eha kuda kujjakan eha kuda irkolakum miha bodu kamen unganna din bodu edur bekalekai efada hingaji kujjakai duniyege evves tanakun evves zamaniga fenifa webawe mihiri evves gotukun insanuge buddhiyai visnun qabul nukurane kantake nabi kamaki ekahale kamen none ei khalas wegenwa mativeri kirisanta hadratun insanun kur khas wegenwa waki bayakan anna kamake alif ha salamai sallallahu alaihi iturake gifanu emme tuppulu irusure fatagin jahiliya zamanuge emmeha aibutakai huturu kantakun arahuri maris kalyange rakkawtiri kurwafa wani ekadi gifanuge maccan iswamige fonuwan we shari'atai eggevane magmatine ehen kamun ekale gifanun wi emihunge teren khulgufulu he muruvettirikam bodu huturu kantakun duru awattirinnan hewfulu ekule emihun macca diiletikam bodu amanattirikam rakkattirikam bodu basfulu etedukam bodu bekalekam ge mihin kamun ekale gifanuge umur fulun 18 warkan ahar fulu wiru arabinge emmen ekale gifana muhammadul amin wikiya namfulu mashhur kofuwe ei emihunge meduga ekale gifanuge muruvettiri kama laduveti kama hibwar fulu gadakama diilati kama huturuha kantakun duruwe rakkatiri kam bodu kama madmoli kama zahidu kama adul veri kama shukuru kurebuma ketteri kama kofa madu kama mikan kam faalo mashhur wegenne fahimi nabi kamuge khulgu fultake
فيسلاماي صلى الله عليه itu rasulullah igfanu tuppulu irusulen feragin nabi kamagin fonu waf madandin maris kalang ekali igfanu tarbiyat kurabafa wani ekali igfanu ma dufulu matin fonu wang diinuge adab takai egge wane gotune e zamanuga hijaz karaga tibi arabin fa jahil kamai ge kudakam bodu adi evves verikamen nei bakumihunge benduga yatim hal kolga hunnawagin bodu fuluwi hindu mifada mai gotige matiga hunnevi kami ituru kale gfani maris kalangi kibain waki khaso ehiteri wanta kamen horigen bodfuluwi bekade ukan enge mu'jizatike wa rahimallahu al-imam al-busiri haythu qala kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dib fil yutmi mibatuga ikuligem wa ma'nai jahiliya zamanuga ibes akure dasful nukuraba hunnevi hal kolga libodagen fawa ilmu erikama yatim hal kolga bodfuluwi iru libodagen fawa adabberi kama mikankamun kaligifana mu'jizati kamga pude fai ekeki huturu kantakum mad devatainge ekaligifan rakati kurebi gotta kitamme magakun riwawe bayamigimbe ibnu ishaq riwa kurebiye salamai sallallahu rasulullah igfan hadis kurebiye timan kaligifan dadi tuppu iru edwahaku kudinna ekuga hiyatakin ufillewa ngulu bime mikudin hedi gotaki komme kujjaku adigen hori izar baadagin hida ufilan kolomecce gadiyi kamga laifuwe timan kaligifan ehen haddawan kaman ඉදිවඩාගෙන් හුන්නේ ඉසාර් බාලබ්වන් ඇප්පුල් යෙබිතන ෆහප්පුල් මා ගද කොප්පාදෙමෙ කොප්පාදාෆා ඉසාර් නොබාලබ්වාරේ රංගලන් ඉදිවඩාගෙන් නොවාරේ බුනෙවුණු අඩි ඉවඩාගෙන් පියේ මි කොප්පාල මකි වේනෙල් ජිබේ ذاتුයි කොප්පාල මෙ නෝනේ ඒගේ ෆාකත් තිමන් කලේ ගෆානු ආවර කෂ්වේ නුකරබමෙ විවාහක එත ගොතකුන් එත බේකද පිළිවා කරබාෆාවේ ඒ ලිවාතෝගේ ලෆ්සු තවුගා ඛිලාෆෙන් හුරිනමස් වාහකයි ඒ වාහකේකේ adi mewatuga ahtagu tiren ali gifanu ikiben riwawi kimba midiya wahkawe fay ka gifanu bidalu bi yesu damai sallallahu alaihi rasulullah gifanu hadis qurbani ko timan ka gifanu eswime jahiliya zamanuga mihun ule huturu gettagu tiren gotaka timan ka gifanu nabi kamagin fonu weunge kuriga hifulu kurebiwes emme difarak gaye e difaru me maris kajangi timan ka gifanu rakati kurbafiye e tiren efaraki makka ge rabberuga bakari taken hui heppan hunnawafa etanga bakari hui heppan unu ehen zuanaku gasuga vidalu ime ahore mire makkayan ara nachirangiye gitiriya gos heda ule hi samasa kolla ehem bes zuanun eulehen uledafa annandi kalege mi bakari ta bajatal dete emiha aike bune ekam bojwalafiye denti mankali gfanu ere makkayan ara wadagin furtame lagi gyaki kawani majisige karubaru hinga geke miwani kieto ballewan tankolaka vedodage tana emihun Muhammadul Amin wadagen fiye kiyagin etan tanwas kuggen puwe den etanga iti wadagetana ma gada awahar fulen atwije den hefulu jebuni aniddoge hendunu ge den bakaritan huritana wadagen fime anidriyek hama efadan wadagen noagen bes vi hama efada gotike ummu aymanuge kiwen jawabigin be jahiliya zamanuga bawanati kiye buduge kariga kureshon hagi mihun evvegin kura ma bodu eidebe bibawatuge ebes eidaka ituru ke gmanu duwa ko hadir we wada nuganwate efarak ebuduge kariya eidu kloman nukunnan ulemu ituru ke gfanu bordata furunai hashim hangai gatimage mihun ituru ke gfanu emihuna ikuga eidaka wada nuganwati we ruli arage mbaka dakkagen puwe mibamihun bonefuwe ke gfanu arminge adad ginakol lebban bes duwa ko eidaka bes wada nuganwanu we ei kiyebegen toy tiya hisabun ilahun takai durwegen ulbagin rangalu kamakare noane den mibamihun edun tawge maccan emihuna ikuga nuku wadagen fiye den ebulta fenna hisaba wadagen fa kulliyaka sihi wadagen emburi wadagen fiye emihun tiyawani kittoye denni ma hadis kurebiye ehera fenna bodu buduge kariga ehera hudu mihaku timan kari fana dimayak hade lawaniye fahatan embri hinga date mitakeccha kari noase ehem bima timan kari fana kai tiyakama kai kuladane none emihun dannawa fuwe kari fana den rata wadagen noase tiyahari kari fana kalagi takai durheji wegen ulban haddawagin baha gottake ehenna kaligfanuge khulgufulu heokamai kaligfanuge kibaga huri rangalu khasmire taki tiyafada gote baakare ekarigen ba kantake nune den kaligfanu embri rasa ododagin fiye miafu duakus budege kariyaka jahiliya zamanuge eidaka ekaligfanu wade nugannote mi bawatuwe waakataku tereng aishatu gefanuge kibain riwawigin ba waakave fahe ekamana riwa kurabate Salamai sallallahu alaihi itu Rasulullah ifanu hadis qurbani ko timan kawana esevime timan kale ifanu tuppu iruga edduhagu
zaid ibn amr ibn nafil bakumiyuge tirega hurigen wahakke dakative esse viru kiya echki ajaibe nuane he bakariyaki alhuri maras kelange heddi echke e bonefen devani eswaminge khane vina devani eswaminge mitiya ba min wes danna kamke demfa etagitin ekalaange non kiba kibe qurbanko ekalaange ismufu non nantawu macca kasida ulun ei kon gotukun hewane kamen heyye miyaru esema fahaku buttawu macca katliwe takiche fari nukuluwame ege kuriyaku es fari nume kuluweme faisalamai sallallahu alaihi itruke igfanu mi zaid ibn amr ibn nafil ge kibain esse bastaki ekale igfanu e tageti du kolle woman hurahonu sawabikam ga vias aslu sawabaki maras kelange ekale igfanu mi bawatu kankamun rakatiri kurabafa wakame mi zaid ibn amr ibn nafil ki nabikam ge zaman ge kurin fatratu ge zamanu ga ibrahim ge fanu ge di matiga ti mihun kurin ekeke mi kale igfanu yahudin ge dinaka nota nasraniinge dinaka nuwannote buttakai buttagu macca katliwe takitin duruwe rakatiri wegin huri miheke anhin kudim walujum manakulama warak masake kurabate gefulutire wannawa fiya labbaika haggan ta'abbudan warikban mifaden kiwate sajida kuraba ulubani gefla kurimatlaginne enage darikadun saidu ituru ke igfanu alihuga denneviye algunuga bappaage khabarta ke igfanu aswanu kaligfanu enay astaghfar kurebun kettoe mihen denima hadis kurebiye timan kaligfanu enay astaghfar kurabame enay kiwes qiyamet dohun ekani ma ekani mahshar dane mihuge teremwa mihike mi zaid ibn amr ibn nafil ki dinen hoduman ekweguga nuki hatar mihuge teren ekike mikantan hingumu sawbaki edwa quraishon hage mihun bodu budege kariga eid kuran tifa eteren hatar mihuge waak dakkala afuwe aharmena mi uleniye ki adi hiyogata kare none miba mihuna mi uleveni ibrahim gifanuge din gelligenne mihira ege lodekan nufenna kampatakan noibe hijahijakan watagen tawaf kokkofa lawakima wani konkan hije ibrahim gifanuge dina rangalan ulebayak feneto dature bes kobbajama annate den emihun ekek farai farasa datur kofuwe mi hatar mihunaki zaid ibn amr ibn nafilai warqat ibn nawfalai abdullah ibn jahshai usman ibn al-huwairisai mi hatar mihune abdullah ibn Jahosh ge baikamaje ki Abdul Muttalib Gifan ge darikam bajun Umaymate mi Zaid ge bafa Amr ki Umar Gifan ge bafa kanun khatwabai ibfa mihke dimfe Zaid ibn Amr danne mina itur Rasulullah Gifan ge nabi kam ge zaman nudik niyawije Waraqat ibn Nawfal itur ke Gifan ge nabi kam ge zaman dekefa Rasul kam ge zaman nudik niyawije Usman ibn al-Huwairis din hodan sam kariya goskin ulemun qaysurai badal wegin Nasrani dina badivigin etanga hore marwije ituru kale ifanuge nabikam ge zaman ves nodike abdullah ibn jahush danne mikale ifanu ituru kale ifanuge rasul kam ge zaman deke islam wegin habush kariyan hijre badai ashab bekalunge tirega hijre gos etanun anhenakai hitawe wegin ekamjege ule nasrani yadina badi edi matiga etanga marwiye enage makkaga in ambaki abu sufyan ge di ummu habibate fa abdullah marum fa mikwana ya ikawen ballagati itu rasulullah gifane zaid ibn amr ibn nafil danne mikali gifan rangal dinen hoddema sam karasure iraq kare dandin datur kuraba bodati rahibunai bodati alweninge falli wannawa khabar ballawa emihunai sual kuraba etrem bodati rahibun enage alihuga denne wahakiyaki kali gifan tiya hoddoni خلاص ويجمع فطرت جدينة تيجي زمان کا صاحب کو فننا کا کوئی کم انہوں نے ایک کو میہار میونی نبی بیکلے کو زمان دادی گائے بفے بیکلے کو نکون نوانی کلی گفان تیا نکون نوی رسون کم گا تیمورن انگفاوے اہم بیر کلی گفان دامبی کلی گفان تیا نکون نوی رسے دمی کلی گفان مکان امبری وڈاگن نوانی کو میں فعاتے کیے تنگا نیاوے فستان دیجیے مرمتیگا عامر بن ربیعتے کیے میہک باتگا بنوبیے ahore mihigani Ismail Gifan ge darikolum wadaganwane nabi bekale ko intisarige kajege umre dammawa ahore ebe kale kai baddal vejiya ahoringe vedun salam dannaware mi Amir ibn Rabi'at isu Rasulullah Gifan ge aliyuga mi vedun salam denne vidu salam raddu kuraba enage macca he dua kurebiye fahmi Zaid ibn Amr ibn Nafil din hoduma datur kuraba nukunnevi ituru kale Gifan enage hanmafulu hunna bodufulu hi fahunkan Aishatu Gifan ge kibain riwayegin mifatuga iswediya hadisun inge adi gifanu kibain riwayegin be selamay sallallahu aleyhi Rasulullah gifanu hadis kurebiye
timan kali gefanu duaku es budaka alukame nukurabame rae nuhippame fotaki iman kamaki kon etchikan engeoda nugannawa irusuren bes emihun evleni kafir gotiggakan timan kali gefanan engeoda gatun tuppuru irusure filanu de mihatanam mi babuge tarjamani muniye dengoti mi siyaratuge faswana babe ei bab riayatihi sallallahu alayhi wasallam al-ghanam salamai sallallahu alayhi ituru kali gefanuge hippuga rahman ituru kurew mattaka kali gefanu bakari huyappa ulu vivahaka nange babe والحمد لله أولا وآخرا وباطنا وظاهرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين باب رعايته صلى الله عليه وسلم الغنم mi salamai sallallahu alaihi ituru kale gefanu ge hippuluga rahme ituru kure mattaka ekale gefanu bakari huyappa ulu vivahaka nange babe maras kelang rusulevi abu hurairah gefanu ge kiban riwaye gembe salamai sallallahu alaihi rasulullah gefan hadis kure biye maras kelang nabi bekale ko nufanu wate e bekale ko bakari huyappa bekale ko gamganwa asa bekale denewe kale gefanu stoye hadis kure biye timan kale gefanu makka ge mihunan ujure bes bakari huyappa debime فهم الديوتانجي حكمة فروق الترين باكمكي ميهكو بكري هو يبان لفيويا ميهكو اهتوغا اوغاوري كماي كلونو وريكن هبلا دي فهي بهايم صوفي الترين بلهتو ماي امچر ركاتي ربون امي اندگو تكيت كمغاوا بكرتن هو يهپو ماي بلهتو ميها فرتوي هم مروم فو خلق تكون بلهتو اميهكو نقول وايرو اميهاك طبيعتاي خلقهن هتي انيابري كما رولي اوسوي غتمون دروي عدلو وريكم حالك امري فيه سلامای صلی الله علیه ایترو کلی گفانو علیوگا تیبگین ادواگو بکری ہوئی ہپا میہنائی جمال ہوئی ہپا میہن بعد کیان فراغن پوئے کلی گفان حدیث کرے بیئے موسیٰ گفان رسول کمائگن فنو بی کلی گفان کی بکری ہوئی ہپا میہ کے داود گفان رسول کمائگن فنو بی کلی گفانی بکری ہوئی ہپا میہ کے تیمن کلی گفان رسول کمائگن فنو بی تیمن کلی گفان اہل برینگے بکری تن ہوئی ہپا اجیادے وکیا تانگا اولے میہ کیمے اجیادہ کی مکہ کے ربیروں افراتك كينا وكيل سلام عليه صلى الله عليه يترك إيمان حديث كربيه بكر يكي بركات يتشك جملكي إيج أهل ورين عزت ركمك عاديس بكر يامد حديث كربيه بكر يكي دنيا علمك مدركم غوا يتشك إيج كهد يكي رنگلو فيرامك عاديس حديث كربا فاوي بودا كماي خاندكمي جمل ورين كباغا هنكمك مدملكماي ثواب وركمي بكر ينگلو ميهو كباغا هنكمك maras kelang rusulle jabir gufanu ikiman diwawigen be timman bekalun edduhaku ituru ke gufanu garihuga iraq orwe tereng dombe fawri ottake binnan runimuwe ek gufanu hadis kure biye mige tereng bakariya kanden emme rangali kalkulage ote timman ke gufanu bakari hu heppe iruga mitageti bara binnewime timman bekalun dennewimuwe ke gufanu bakari hu heppe imutowe hadis kure biye ayke bakari hu heppan noluba ನಬಿ ಬೇಕಲಕುನುವೆ ದನ್ನೆ ಮೀಹಕು ದೆರಕುರಾಂ ಬಸ್ಮುನಾ ಮಕಾಮಿಗ್ಗ ಕಜೆಗಿಯಕಿ ಬಕರಿ ಹುಯಪ್ಪ ಮೀಹಕಿಂ ತಾಯೆ ಏ ಬಕರಿ ಹುಯಪ್ಪ ಕಜೆಗಿಯಾಯೆ ಮಿಹೆಂ ಬುಣೀಮ ನಬಿ ಬೇಕಲುನಿ ಬಕರಿ ಹುಯಪ್ಪ ಮೀಹುನ್ನೆ ನುವತ ಮೇನಿ ನಬಿಯಕಿ ಬಕರಿ ಹುಯಪ್ಪ ಮೀಹಿಕೆ ಮಿಫದ ಬಹೆ ಬುಣುಂ ಹೇವನುವಾ ಹುಟ್ಟೆ ಬುಣೆಫಿ ನಮ ಎ ಮೀಹಕು ತೌಬಾ ಕುರವ್ವ ತಾಜೀರ್ ಕುರವೆ ಹುಟ್ಟೆ ಮಿಹೆನಿ ಏಕ ಮೀವಿಸ್ ನಬಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಹಗ್ಗುಫುಲಾ ಮೆದುಗ ಮಾ ದರ್ಜೆಕಂಗ ವಿ ಕಮಕು ಎನೋ ಮೀಹುನಾ ಮೆದುಗ ಎಫದೆಕುಂ ಹೊರಿ ಕಮೆನ್ ನೋನೆ ನಬಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಹಗ್ಗುಫುಲಾ ಮೆದುಗ ಮಾ ದರ್ಜಕಂ ಗಾವಾ ಇತಂ ಇತಕ್ ಕಮಕ ಎ ಬೇಕಲುಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಹರಾಮ್ ವೆಗೆಂಬಾ ಇತಕ್ ಕಮಕ ಎ ಬೇಕಲುನಂ ಹುದ್ದವೆಗೆಂಬಾ ಇತಕ್ ಕಮೈ ಎನೋ ಮಿಹುನಾ ಮೆದುಗ ಏಕಂಕಂ ಹುರಿ ಎಫದೆಕು ನೋನೆ ಮಸಲ ಅಕುರು ನುದತುಮಿ ನಬಿ ಬೇಕಲುನ್ ನೋ ಮಿಹುನಾ ಮೆದುಗ ಉನಿಕಮಕೆ ನಬಿ ಬೇಕಲುನ ಮೆದುಗ ಅದಿ ವಕಿನ್ ಖಾಸೋ ಎಗಿನ್ ಎ ಬೇಕಲುಗೆ ಸಾಹಿಬಾಯ ಮೆದುಗ ಎಯಿ ಫುರಿಹಮ ವೆಗೆಂಬಾ ಮಾಕಂ ಬೊಡು ದರ್ಜೆಕೆ ಮೇನಿ ಇತುರಕೆ ಇಫಾನುಗೆ ಕಿಬಾಯ್ ಮಿಫದ ತನವಸ್ ವೆಗೆಂಬಾ ದೀನಕ ಫುರಿಹಮ ವೆಗೆಂಬಾ ಹಿಕ್ಮತ್ತಕ එත කරුණිගා ඉන්සාන් තකුන් එවරෙන්ගේ දුනියායි ආඛිරතු එකන්තන් එමෙච්ච සුල්හවානේ ගවායිතක මිකංගම් ෆෙනි ෆාල්වෙගෙන් මිහුරි එතන් එච්චෙන් උගෙනි එත කන්තකේ දෙකි එතන් ඉල්මේ කියවා හින් අලිකොගෙන් උලේ මිස්තකුන් එකංකමුගේ කුර්මතිගා නුකුලදානකන් ලිබි එකංකම කියවන්තිරිකමුගේ බෝ ලම්බලම්බා තිබෙන් ජෙහෙවරසේ නිෆද ගොත්ත ෆෙනුමි
e fenunu kantattam mai skalaangi kibiya nisbevum bodwe ituru ke ifanai adi ehembes nabibe kaluni ehne mistakunnai tafat gotigi mati kalaangi raskamflai gulevi malakutiya alamge maccan hippulai lofru huluigenwa mai be kalunkan engi bayanba kamike fa ei maikam boduigenwa darjeke nabi be kalunno mihuna meduga yaki mai darje nune ihubuni fadame mihaku derekolome maqamuga kalegi yaki liyankiyan nudanna mihike bunewunu taku rasulullah ifanis ummiyike bunumi murtad wedane bahikamga bayid danna be kalun fatwa debate emiha danna be kalunge basmachamme emihayan adab daka ta'zir kurebe hutte salama sallallahu alaihi itu rasulullah ifan umur fulun sada ahar ful terega arbinge mihunge meduga hingi harbul fijare wikun hangramekan ituru kale ifan hadir wadagen nebiye ituru kale ifan hadis kurabate timan kale ifan ge bodbe benna ikwa timan kale ifan e hanguramiya badagati me eta dunya bis levime ikanta nukurebuno nama rangale hiplangare mi hanguramaage sawbaki komme aharaku hajj musunga okaduge bazaraki lemberinge lenta faal kulawma riveti mihunge najadekuma e mihunge riveti huturukiyuma koladana mihunge koladana kan dekkuma du fasiha mihunge du fasiha kan dekkuma basmatun teringe khutbata kiyuma qabila ge wada kiyuma a baave baatuge mudata mihunge lomachan hurahuluma mikan kamattaga tayyaruwa bodu معرض الكهر بازارك ميد وسرغا كم احركمه بدر بن معاشر الغفاري مي بازار ناس بودا بس بنان هينده ميارك مينا اس هينده افاد ما لافا غواليه اي مستكونه مركي مربي حكيمه مسافر مربي حكيم بازار متيغا وني بيا مي فاغا ميهكو كندين نيكن جهال بلات ميهن هم غوالتنا فماگين اس وانك كندين جهي جهون اي فاگي كاكولوگه فيان كندين دوبالا في هم دوبال مون حوازين وانهاگي امين kanitan urayan damagin hanguram faragin fuwe den debamihun hatar doswandin hanguram ko fuwe e hatar dosuma fahu debamihun kure ebbekos bajinwe bazaruge duas hamwege miyanna haruge midwahate kiya goafa debamihun wakijjowe abu talib gefanu itu rasulullah ifanage mi hanguram hadir wadagate den ege fahu ahar mi debamihun akadu bazaran hadir wejjowe miyahar qurayshun hayai kiranat wanhage welcome ga anuguti Abdullah ibn Jad'an Taymiya Harb ibn Umayyah adimi hunne Atabat ibn Rabi'at ibn Abd Shams lakamun hangurame kare nugenawwe debami hun hangurame safadal tana feuni desab demedun mi Atabat ibn Rabi'at jamalige matiga fagudige kangalu dukollagin gada adun halelewum annatane mina goe ei mi defaratuga mitiba modor wanhage mistakun ne debami hun ekak anikakai toli shahidwe fana gannantiya uleni kon kamige maccan heyye Fabe ahar gadawi sahur menne ikamayeku ahurem migwani debamihun sulhu mate debamihun geteren atul befawa ha mihege maruge dia ahuren de mihuri tayyarate ahur mingi tene marwiha mihege maruge dia maaf ko fime hawazin wanhage mihun goafuwe tibahuge sabita ki ko hayye mina goafiye ahurem mihuri yennun hayye mibuni tagiti debamihun libende debamihun geterega rahunikamga hayyerwegen oidaname hawazin wanhage mihun goafuwe tiefada gadarin hunnan kaliyaki fe kaakhoye mina gwaliye ahurenni abd shamsuge dari rabi'atuge dari atabate hawasin wanhage mihun ruhi jayimwe gwalafuwe demfe qurayshon hage mifada nasabum molo ma bodaku hawasin wanhage mihun terega hayyer wegen hurumge huturkam bodukamattaka emmen begin e muda difa sulhawi jawwe eba mihun kure gadar huri bodaku mibawatun kofi agude echcheka nula rulad mi sama efada huturkamikam ga hadafuwe ehennami atabataki emme dirhame ves milkugen wa mihen none eba mihun midwahuga misali ves jehuwe e misalaki velikame kula fakiraki atabatta ayemi mi atabat qatulwi badur hangramaga kafarunge tirega horigenne minayaki abu sufyanuge ambikambadun hinduge bafa kalne mi hindaki muawiyatuge fanuge makamadunne mi hangramiya harbul fijare nankiyuni hormettiri masartuge tirega mi hangrama kofi kamattaka dentibi arbin mi hangurama kola mihuna nojafa mihuna kiya nandiniye mihni horbetteri masabtawe terega ararumge hangurama kola mi jahiliya zamanuge arbinge meduga boduwe gemwa manakam kiyo sallallahu alaihi wasallam itu rasulullah ifanu halaful fulule kiyun sallaya hadir wadagate mi arbinge meduga avi waram mabi gemwa sallaya kiyo misallaga ibasfifa wani aniya libijje komme mihaka wagi veriwe e aniya kola mihaka kiwen aniya libunu mihage hakko libedi insaf kola mate misallaye veuni harbul fijare kiun hangraman avadigen dietana dadi kadige
mikaman iswe goy mihaki Abdul Muttalib gefanu ge darikanu Zubair gefanu ekali gefanu ge basulu macca Hashim wanhage emmenna Zuhrat wanhage emmenna Abdul Uzza ge fui Asad wanhage emmenna ibbaswe misalla vijje meba mihunge misalla vi Abdullah ibn Jad'an ge gege minaiki ma musnad mihike minaage gega komme duwaku eta bakari katla bahattafa minaage faratun gowa mihaku nukume masbenu mihaku viya Abdullah ibn Jad'an ge gedan annare gowale ngafada mihuna fasihen kaatakiti nagagin kibevara gedor magmatiga usko bodes dolang bahatta emacca faluzaj alafa abada bahatte kadurai godam furuge raal furai magmatiga nagane mihaku nagam bahatta ba hure bone mihaku bon kudiwaruge bilgaya kiru ala bahatta ba hure mihen kantan hutta umma yatubun abi solte kinu lemberiye kiafa dukolli leme mi Abdullah ibn Jad'an iwije mi lemaki ولقد رأيت الفاعلين وفعلهم فرأيت أكرمهم بني المداني البر يلبك بالشهاد طعامهم لا يعلنن به بنو جدعاني mi lemga ikuli gimba maana eki kanta kongole mihun nai emihun kongole kantakai ahuren bala afime emihun kure emme diilatikam bodukamga ahuren dusi muddan wanhage mihune emihunge kaata gechaki godanuge himun furai mamuya modeifa huna ichike Jad'an wanhage mihunaka bikali kame fawlen nukurevene milen Abdullah ibn Jad'an yum samkarag busray abdai abad datur kuran gafilay tayyar ko gitilay mamuyai godanuge himun furai abada genwene gwen hada higafa da mihuna fasihe nigewara bodu dolang bariye jamal matiga da mihuna fasihe nigewara dolang bariye mauge difaratuga har jaha atrafa falu zaj hila e dolang tawge macce funi funyan alafa bahatta fiye den enage faratun komme duwa goa mihun nukume Abdullah ibn Jad'an ge dolang taw kariya mistakun annare goye mi Abdullah ibn Jad'an ki jahiliya zamanuga amiliya haram kula mihun kure ekeke mina haram kulum ge sawbaki handur wala diit reku bakumihun ge meduga handur matiga inde rabayegen handa dimaya battar jassa handuga hipa gannan ole fummagen tedwe hadafiye bitanga ti mihun waran hi hale dewa ole fuwe den heri fahum mi khabartan iwige monefiye ahoren nabure deramihun ahoringe maccan hiniyanna jehe kala ichi ahoringe maccan harame efawga rabin huttafiye situna aishatu gefanu ikben dewagen ve ekwana vidal biyeti man kawana rasulullah gefanu galiwa dennime Abdullah ibn Jad'an ki hadha diyat ke hori hadha gina heyokantake kula miheke ena ekula kantakun qiyame duga manfa'i qur'an soye ekifan hadis kure biye nonike manfa'i nu qur'ane mihini ena duha kwes rabbi ighfir li khatiyati yawm ad-din mihenna kunnu bune rasulge muradaki ene ki qiyame duhen ekkame danige ma keda ikben eduge heyokam edigen onu miheku none ena onugen ena duniyega fuddwa nimihinga jeev Badr hangura maga hayy rifati bikafarun ta ballafa idul kalifan hadis kurebiye Abdullah ibn Jad'an duniyega furefa ena as mibamihun timanna debware dannawane nama mibamihun ena debafimhe Badr hangura maga Abu Jahl qatul begin ena hodum amr kurebiru hadis kurebiye Abdullah ibn Jad'an ge bodu dulangi ki kariga edduak timan kalifana ena ya musariyak hippagin ena wettunu kakuluga ji bodu yakune hunane Abdullah ibn Jad'an ki enage umru kuri kolga warabodu faqirukam ga hurefa kulliyaka musandi mihke ali faqirukama ek ma nujefa galfada mihme fa enage kutta ginakamun enaya demba jurmana taka mihunge maruge diyataka ginave enaye qabilage mihun ruliyara ena makka in ber kolla fuwe demfe deve nudeve gote nuegi farbattawge jangali tire hanga farafiye detin duwa ko hingi pahun edduwa ko mendur albar wegen farbadege hohala wanuma dima kofiye hohalge dor mechen ertana ajfan hulekale delohuri bodu naga harfe karfali kogge minaya dimaya vus jawan ukgen fiye mina fata fummagen gos jehum harfa etire demigen fiye mina ge hituwa jehune mieti timan kaliya ma rangalwane meni timan nayaki miduni mecha ginefa huri mihekime mi harfa timan kalani ko timange undaguta mihunge mecha kuravitaye mihen hikofa mi hohalge dor mechen anika dima kofiye hama dima kulomon ekkala harfa eholge tereng karfali koggen vus jawan ukmeje hama nukutum minaya sihun aragen fata fummagan vijje hama fummagatum e harfa haruge teriye demgen fiye minage hitan arje miyaki hisabge bodu harfegi kantan hunnaka vigote none waki hisabaka gaibum kulliyaka nukumefa fata jehilum kulliyaka fata goswa adi enukunna komme fahara
එබ්වතරි ජසෑගෙන් එබ්බොඩු මිනක නුකුමෙෆා එබවදේව මීඩියකි හර්ෆේගේ කන්තන් හුන්නාක වීගොතේ නෝනේ මිගේ විස්නාන් මීනා එත පාර කුරියන් අර ෆාත ජී හදාගේ මීනාය විස්නුනි මී හදාපාවෙන් එච්චිකම්ගේ එය වාගතකි ඒ හොහල්ගේ දොර්මතිගාවෙන් හිදාගේ මච්චන් එරුනීමා ඒ හිලියන් අර වර කුඩ ගුඩමකුන් ඒගාහුරි ෆාදෙන් නෙට්ටිගේ නුකුන්නනිගේ හැම ෆේබුමුන් ඉහු එතන හිඟාදේ මිගේ මීනාය රංගල විස්නිකින් මීනා ඉතිරිය වනුන් හර්ෆාගා හිෆාගේ ගතුන් දුස්සාදයාගෙන් දමා නෙරුණු ඉරු මී රණුන් හදාපා දෙවල දී යාගූතු ජහපාවෙන් එච්චකේ දෙ මීනා මිතාගේ ඉතිරිය බදේ බෙදීරු මිතනුම් ෆෙවුනි හදාකු නොවානේ වර මොලක් කෆුන් කොෆ්ෆා තිවි මයිතුන් තරකා වර ගින මුදාතේකේ රනායි රිස්සායි ජවාහිරු මිතාගා හුරි වර ගිනයින්නේ දෙම් මිතනුම් මීනා නෙරේනේ එච්චේ නෙරේ මිතන් රංගල ෆාහු කොෆ්ෆිය අදි මිතාගා ලියෆාහුරි ෆිදේ වේ ඒගා ලියවිගෙන් වනි අහුරෙන් නකි හූද් රබී කලිෆානුගේ ෆුයික් ආස්තානුගේ ෆුයික් ජර්හම්ගේ ෆුයික් නෆීලතේ අහුරෙන් අරබි කරියායි යමන් කරාගේ මච්ච ගදේ ගණකින් ෆස්සතේක අහර රස්කන් කුලීමේ අහුරෙන් බිම්ගේ එතෙරි ෆ්‍රායි බේර්ෆුන් හාවා තියාගි කමයි මයිකන් හෝදීමේ මියදු මියති මිතාගා මරුවේ කරිෆුරෙන් ෆේ දුනියකි මිකාජ එච්චිකන් දන්නේ මිහෙන්නේ දෙම්ෆේ අබ්දුල්ලාහ් ඉබ්න් ජදාන් මිතන දතුරුකෝ යමන් කලාගා එත දුහාක උලෙවලෙෆා විෆාරි සබම් මුදාවිරි වීකම්ගා හදාගේ මක්කාය රුජාවේ එනාගේ සබම් දරණි විෆාති විහා මීහුන්ගේ දරණත ෆිලුවා තිමාගේ මීහුණන් එතිකොළදී රංගල දුනියේ ගවලෙන් ෆරාපිය එනාගේ මුදාවිරිකම් බොඩුවේ මිස්තකුගේ ගාතුවා එනාගේ කදර උෆුලි උම ෆහුගා එනාය කන්තන් හිගොතුගේ වාහක මීහුන් ගාතුවා දක්කා ඒ ಖಜಾನಾ ಹುರಿತ ಮೀಹುನ ದಕ್ಕಾ ಹದಾಫಿಯೆ ಬೈ ದಿಬಾಯಿಗಾವೆ ಹದಫುಲ್ ಫುದೂಲುಗೆ ಹುವಾಕುಳ ಮೀಹುನ್ ಸಲ್ಲಾವೆ ಎಬ್ಬಸಿ ಮೊಳದೆರ ಮೀಹುಂಗೆ ಮಚ್ಚ ಕುರ ಅನಿಯಾ ರದ್ದುಕೊ ಎ ಮೀಹೆಗೆ ಹಗ್ಗು ಎಬಿಜಿಕ ಲಿಬಿದಿ ಅದ್ಲು ಇನ್ಸಾಫ್ ಗಾಯಂ ಕುಳ ಮತೆ ಮಿಹುವಾಕುಳ ಮಜ್ಲಿಸ ಸಲಾಮಾಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಇತು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಇಫಾನ್ ಹಾದಿರ್ ವಡಾಗೆ ನಬಿಯೆ ಇತುರುಕೆ ಇಫಾನ್ ಹದೀಸ್ ಕುಳ ಬತೆ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾಹ್ ಇಬ್ನ್ ಜದ್ಆನ್ ಗೇಗಾ ಬಯಕು ಎಬ್ಬಿಗಿನ್ ಕುಳ ಹುವೈಗೆ ಮಜ್ಜಿಹತ್ತಿ ಮುಂಕ ಇಫಾನ್ ದಾದಿ ಲಫ್ರಾಗ ಹಾದಿರ್ ವಡಾಗೆ ತೀಮೆ ಎ ಹುವಾಗೆ ಕಂತ ವಾಜಿಬುಂಗ ಮಚ್ಚತ್ತಿ ಮುಂಕ ಇಫಾನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಫದ ಮೊಳು ಎಚ್ಚಿದಿ ಬಡಾಗೆ ನವಾನಿತಸ್ ತಿಮಂಕ ಇಫಾನ್ ಎಕಂ ವಾನು ದಬಾಫ್ರಿಮೆ adi miharu aniyaya dibigin ba mihe gunukume e halaful fululuge ahul verin neve goyalius timonka ikwan ijab de bafrime adi anedi baiga ve abdullah ibn jad'an gega minange sellaye be mi hoye kulam ge sabaki zabid ge mihe mudatakin hifage makkayen rajye mi mihage kibain mi mudata gati asib ibn wa'id sahmiye kiyunu miheke mi mihaye ki makka gadar huri bodunge terem ba miheke මිබාවතුගේ බොඩුන් එදොසොරුගා තිබෙනි එගව කුරා නොජිෆා කමයි කොෆි අනියායි අනිකකු නොදිකෙන් ලෝ මරාදාගෙන එයි මනොජිෆා කමයි කොග්ගෙන් උලේ ඉලකුන් අනිකකුගේ උඳගුලි නුෆෝරානේ ගොතුන්නේ දෙම්ෆේ ආසිබ් ඉබ්නු වායිල් ඒ සබීද්ගේ මිහාගේ මුදාත ගණකින් එ මිහා ඒගේ අගබලා දියොන් කොම්මේ දුවකමයි බුනා බාකි මාදමා ඇස් බලාතේ මිහින්නේ තිම්වන දුව මිකජේ ගොස්ෆා මාදමා ඇස් බලාතේ බුලිමා රුලියාස්ගේ මුනිෆියේ මිහුන්ගේ මුදාගෙන්ෆා අවුදෙන් නොජිබේවරුගේ වියා නුදා මිහුන් වියෆාර නුකුරානියේ මාදමේකී දුවහක්ව සුස්වානේ දුවේ නෝනේ අහුරෙන් මිවි මිරරුගා වසම් වෙරුවකින් හුන්නන්තාය කජේගේ අංහෙන් දරියකු ඉනී වියා මරා දෙවාම් වී නුන් හෙයේ මිහෙන් බොළුම රුලියාස්ගේ මුනිෆියේ තියාරි අගුලිබි හැමවේ ඉතුරු එෆේ අදි කියෙන් හේ දෙම් මිගේදර මග්මතින් ෆෙවුනී වියා කජේගේ පුරාණ නුවුගා දුබ්බා දානමේ අවහා මේ මක්කායින් ෆෑබෑකින් හිඟා දාහේ දෙම් ෆේ මි කජේගේ මිතනු නොකමකින් මක්කාගේ එකේකි බොළුන්ගේ ගාතන් හිඟා එමිහුගේ කිවෑන් දිබේ ජවාබකි අස්තා කජේගේ ආයේ තියකාරි කන්තක කුරානි කින් හෙයේ තියකාරි කන්ත මිරසුගා ගිනවෙගේ මිරණි රසුගා නූලෙවිගින්නේ මිබාවතුගේ බස්තේකේ දෙම්මි කජේගේ අනිදෝ හෙඳුනු ගොරේ ශ්වංහාගේ මිස්තකුන් ගෙෆුගේ අරියුගා මජ්ලිස්ගා වනිකෝ අබු කුබෑස් ෆර්දුල් මච්චන් අරා ලෙමෙන් හදාගින් හරවඩුන් ගෝවන් ෆරාෆියේ ඒ ලෙමකි යා ආල ෆිහුරිල් මظلوم بضاعته ببطن مكة ناء الدار والنفر ومحرم أسعث لم يقض عمرته يا للرجال وبين الحجر والحجر إن الحرام لمن تمت مكارمه ولا حرام لثوب الفاجر الغدر ميلمغا إكليبجمع معنا يكي إيه قرأشون هاگي ميهن نه أهوري ميهوري ممكاگ تريگا گواتي گدر نتي adi amilla bazana daturu kurevene fade neti mudakalu gelli ani ajibigen ba miha kime adi ihram bandigen daturuge hilafus buruwamun as e ihram bain umrage alukan ada kurevene gotte bes neti hori miha kime
hiyyuru ismailai hajarul aswadai dimedga majlistan hadahadagin mitiba badati fihenun taki ajabi kale baytaye badaga hurmetirikan hunnani hama karwarun emihige riveti heo holguta furihama wegemwa mihagare makarwe nolfa mihunge feeramaki kitam medivechkas hurmetir kamen wa hunna echen nune fahimi kalege mihin goam fermun abdul muttalib gefanuge zubair gefana abdullah ibn jad'ana demihun tedwegin awswahak genge jawwe miba mihunna ekwekohen abbas gefana abu sufyana dikalum singe jawwe dem miba mihun ge nukumegin ai komme fada mamihaku namas aniyai kofiya e aniyai raddukok emihegge haggen emihika libidenma ebbaswe huwa kogene dem miba mihun nukume kalege hodagin kalege yagin asib ibn wa'il gata gos ekalege mudatan hamiya libedifuwe asib ibn wa'il bune handan kurate tiba mihun kura aniyayaves avren behevtime miba mihun bunete ayke rangale mirostirega hama komme gadamiyaku yes aniyay kurani nama avremen ekamai beheniye sohedige nangenne wiye mikantaka fahuga dem makkage tirega hingi aniyayki hasa amu anhage mihage im mariveti anhen darikagen hajjan atuije makkage bolun kure nabi ibn al-hajjaj kino zuwana mikujja waswasti haljage mikujja forwafi fahe miha ma ginere noko gefurge dolkol maccan khotti haru arun ya da halafal fuduliye kiya gowada fi hama gowadumun kanitan uran damagin labbayke kalege jawri kon kawin he gowon atuije jawwe mikalege bunafiye nabi ibn al-hajjaj timannage anhen dariyek forwafi demmi baamihun gos nabihu ge dolmaccan ebbe anhen kujja nerehere gowon parafu nabihu nukume mrefiye bekalu nebe timan tiyakanta kufaname ekamak ekujja hama hitun ruhumun timange gega einiye em bir mirege hatardan timannaga macchati baamihun dukolliya wani kienhije mi baamihun bonefuwe nunike madas kilange raskamru gandi bunamoe bakriyakun kirfode fila iru kolakwes dule nukula hrimoe kajegiya ekujja ya adi duniyege emmenna hitun ruhumun koles nulefa kame kare aniyai bija wani raddu kurate den ekujja nerdifiye dimiyatlige siyartuga ekegfan bunubiye sayyidina husain gefan zamanuga abu sufyan ga atabat gefi walidai ekegfana hingi dekol welkam iga ekegfan vidalwiye tiyagutan aniyawir wanibiya halaful fudul ge ahlu werina gwafa hurime ni khabar walidan yumun husain gefan ge haggu husain gefan radduko insaf gaim kofiye mihatana bibab ge tarjaman mniye